Hello, hello, hello. Pai le. Tang bang hi dam hiam uh Zomite. Tuni takin a khatvei ZPCC media te hanciamna tawh online live bawl kik dingin hong kithawi ung in. A masa in ah tuni ciang dong damna hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Tua mah bangin ah leitung kiu li a om Zomi nu le pa u le nau khempeuh zong a dam kim tek dingin ah lametna upna nei hang cih pulak nuam hang in ah, Kawlgam vaigam a om, leitung mun li a om, leitung bup a om Zomi khempeuh cibai, ahih kei leh salom ci-in ah a masa in ah ZPCC media min tawh hih lai mun panin ah hong hopih ung ei. Pai le, tuni takin ah Zogam maban ahi zongin ah ZPCC maban Zogam Charter siksan in ah Zogam veina le lainatna tawh nasepnate maban zopnate nei to zel thei dingin ah thugenna tomno hun la thei dingin ah Topa'n hun hong pia ahih manin a masa in ah hun hong pia biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko hang in. Tua mah bangin ah i page hih i media Facebook page ahi zongin ah YouTube pan ahi zongin ah live i bawl simin ah gam le minam it in ah tha hong pia tangtang nu le pa u le nau a kuamah peuh te tungah nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna kiko nuam hang in. Tua mah bangin ah hehpihna tawh i page ahi zongin ah YouTube pan ahi zongin ah na na etsak un la, na na share sak un la, tu laitak i Zogam dinmun le ZPCC nasepnate ahi zongin ah i Zogam sungah Zogam vaihawm pawlte le Zogam galkapte khut kilen in ah nasepkhopnate ci zongin ah, hun tomno sungin ah tuate nasepnate tangkona tomno hong kinei deih manin ah a kuamah tek un ah, a kuamah tek in ah like ahi zongin ah, share ahi zongin ah, comment ahi zongin ah nong piak tek na ding in ah Topa min tawh kizawn hang cih a masa in ah gen nuam hang ei. Hello, hello, tak kheh Zomi ci-in ah comment khawng nong na gelh ziahziah dih vua le guai. Zogam Zomi a it taktakte tuni in ah hih lai mun panin ah hong muak ngiat ung ei. ZPCC nasepna le Zogam maban pen Pasian hong hehpihna tawh i lunggulhna le i tup i sawmnate a banban in ah Pasian hong kalsuanpih in ah ZPCC sungah Zogam Charter siksan a i kalsuanna department tuamtuamte hi ta leh, tak ciangin ah i nasepna a tangzai theih nading, i muibut semsem theih nading zongin ah a beisa hun in ah ZRA EC le ZPCC khut kilen in ah na kisem khawm. Tu in ah Pasian hong hehpihna tawh Women Affairs Department pan ahi zongin ah, tak ciang Zogam Administration pan ahi zongin ah, Zogam vaihawm pawl tawh ahi zongin ah, khut kilen khawm in ah nasepnate Pasian in ah hong lawhcingsak le Pasian in ah thupha hong pia in ah i maban nakpi takin ah gualzawhna tampi tak kimu to hi cih a masa in ah pulak nuam hang in. Tuni ciang dong mabante hong kalsuanpih le a diakdiak in ah nasepna silbawlna ah pan ahi zongin ah hong panpih mimal khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi. Tua mah bangin ah mailam ah zong i lawm i gualte kaikhawm in ah ZNV khop ah a lut nai lo peuhmah zong i lut kim zawh nadingin ah hong kingai mahmah cih zong tuni in ah mipite tungah hong pulak nuam ung. Tua ahih manin ah Zogam phuh nading le Zogam vaihawmna sungah tangzai tak le lawhcing takin ah i kalsuan zawh nadingin ah mi tampi tak kisam bek tham lo in ah sum le pai zong tampi tak mah kisam ahih manin ah tua dingin ah a kuamah peuh Pasian hong piaksa cidamna tungtawn in ah i ngah theih sum le paite pek khat pek nih tawh i gam i lei dingin ah mapang khawm ni cih zong hih lai mun panin ah tangko ung. Tua mah bangin ah ZNV khop sungah member hong lut nai lote hong lut un la, tua khit ciangin ah Zogam Zomi a dingin ah nasepna tungah a kihel nuam khempeuh zong GoFundMe pan ahi zongin ah, tak ciangin ah ZNV member lutna tawh ahi zongin, tak ciangin ah thulu khat peuhpeuh Zogam galkapte ding zongin ah Zogam khantohna dingin ah i piaknopna bangbang suakta takin ah kipia thei tawntung hi cih tua khat zong sum piakna ding zongin ah i fund zonnate maban a kizom toto hi. Tua mah bangin ah a beisa kumte i zatsa le i bawlsa ahi fund zonna in ah i neih ahi Lucky Star number 1 ci-in ah tua i awng bali ahih kei leh i kansan me tua zong nambat lei ding kinei lai, kisuak lai ahih manin ah tua zong a lei nai lote in ah nong leisak ziahziah nading un ah zahtakna lianpi tawh tua khat zong kicial behbeh hang ei guai. Tuni in ah i gam i lei a dingin ah i nasepnate Pasian in ah tampi tak maptutna le gualzawhna pia to hi in ah i theihsa mah bangin ah ZPCC nasepna nuai ah department ahi Defense Department te le a diakin ah tu sung teng Zogam vaihawm pawlte nasepna hanciamna tawh Zogam khuapi, Cikha khuapi ah Zomi Nam Ni muakna nasia takin ah kinei in ah tua sungah bawlung lam tawh kidemna ahi zongin ah Zolam, ngeina lam, daklamte a kipanin ah kidemna ahi zongin ah nasia takin ah hun kal khat kal nih sung kilai in ah tua sungah pawipi Zomi Nam Ni nasia takin ah kimuak in ah kidawn ziahziah in ah Pasian hong hehpihna le Pasian hong kepna tawh buaina haksatna nawngkaina om het lo in ah i tupna i sawmna om mah bangin ah i minam ni, Zomi Nam Ni nuam takin ah kimuak thei leh kidemnate, khangthakte i pahtawi nopna le Zomite kipumkhat theihna ding lunggulhna tawh kimawlna lam ahi zongin ah ngeina lamte a kipanin ah i vaihawmna i gelna khempeuh Pasian in ah hong tangtunpih, hong gualzawhpih in ah khatna ngahte, nihna ngahte, thumna ngahte cih bangin ah pahtawina medal tuamtuamte zong kipia in ah letsong zong kipia in ah tua sungah a diakin ah ngeina tawh lamna lamah, lamna tawh daklam lamah a siam pente, a nihnate, thumnate cih ciangin, cih dongin ah ZPCC in ah pahtawina letsong zong kipia thei in ah Pasian hong hehpihna tawh nuam takin ah Zomi Nam Ni bawlna pen Cikha khuapi ah nuam takin ah kizo thei hi cih tua khat a masa in ah pulak nuam hang in. Tua tawh kizui mah in ah a diakin ah Zogam galkapte le Zogam vaihawm pawlte i hanciamna le amau i Zogam sung itna veina tawh Zogam sung khua tuamtuam ah Zogam sung vanna kinei in ah tua sungah zong khua tampi tak mah khualzinna khuanu khuapa tawh kimu in ah Zogam sungah a kitangsam tu laitak bang a diakin ah Zogam sung i singphukna hangin ah, i lo lakna hangin ah i dawn tuite siangtho nawn lo ahi zongin ah i dawn tuite limci nawn lo a kipanin ah tuite kang nuam ta cih danin ah i Zogam sungah thu le la tampi tak hong om tak ciangin ah tuate veina tawh Zogam vaihawm pawl le Zogam galkapte kithuah in ah Zogam sungah khuanu khuapate kimuhpih in bangbang ahi zongin ah i Zogam sung hong nim kik zawh nading, hong hoih kik zawh nading in ah i tuinekte hong limci kik theih nading in ah singpuak lo khawhnate kidawm in ah i singphuknate kidawm in ah mailam ah i sing neihte, i gan neihte hong pung kik, hong hoih kik a Zogam sungah i tui limcite hong luan kik theih nading in ah bangbang ahi zongin ah lo khawh dan ahi zongin ah singphuk dan ahi zongin gam kuan dan, gam hal dan a kipanin ah pilvang taka i gam sungah nuntakna hong hoih kik theih nading in ah ci-in ah Zogam vaihawm pawlte hanciamna tawh gam sungah khualzin gam vak in ah i makaite na vak ziahziah in ah Pasian hong hehpihna tawh lawhcinna tampi tak zong kimu thei hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah tangko nuam ung. Tua kawmkal mah in ah i theihsa mah bangin ah Zogam sungah ei i mun i mual hong deihgawh ahih kei leh ukna aana hong buluh nuam ahi CNA le a pawlte i hanciamna tawh Tonzang myone sung ahi zongin ah Zogam sungah bangbang ahi zongin ah ci-in ah warning, Zogam sung pan a kihep nading un ah warning zong Zogam galkapte in ah va pia, tum vei bang va pia in ah tua bek tham lo in ah van a leng drone te tawh zong a mun a mualte uah bom te ahi zongin ah va kikhiat in ah tua sungah CNA lam panin ah a liam a bai zong om ding cih thu zong kiza. Tua bek tham lo in ah amau zong Tonzang panin ah ahih theih zah mah un ah Zogam galkapte hong do, hong kap in ah drone te hong kia in ah ahi zongin ah Pasian hong hehpihna le Pasian hong kepna tawh Zogam galkapte a liam a bai a siam nang om het lo in ah Pasian in hong kepsak ahih manin ah eite hong kem tawntung i biak Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko hi hang. In, tu laitakin ah a diakin ah Zogam sung le Zomi sung ki-itna kilemna om theih nading ah, kipumkhatna om theih nading ah ZPCC nasepna khempeuh tuni ciang dong a ban a ban in ah lawhcing takin ah kikalsuan suan thei hi. Zomi movement, minam movement i cih pen sum le pai deihna le minthan nopna tawh na kisem hi peuhmah lo in ah veina taktak le lunggulhna taktak le hanciamna taktak mah tawh na kisem ahih manin ah tuni in ah a diakin ah i Zogam sungah i Zogam galkapte hong thahat theih nading ah a diakin ah Zogam a it, Zomi a it a kuamah peuh i piakkhiatna mah tawh tuni ciang dong i Zogam galkapte ding ah fund kizong bek tham lo in ah huhna kipia in ah tu in ah kum thak a kipan bang Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte khangnote khasum cih tak tak kei leh khasum a kipia to ciatciat hi in ah Zogam galkapte thahat hen, Zogam Zomi in ah nopna ngah hen, daihna ngah hen ci a i lungsim ah i veina a om nak leh sum le pai tawh kipanpih thei in ah tu laitakin ah kipawlna tampi tak a om phial ahi zongin ah ZPCC bek mah in ah Zogam galkapte phungvui in ah sum le pai zong tua tung pan bek mah in ah kipia hi. Tua ahih manin ah Zogam galkapte a panpih nuam, Zomi movement a panpih nuam khempeuh in ah ZNV Corp ahi zongin ah ZPCC sungah member lut a huhna panpihna i piak ding pen mundang panin ah lametna le ngahna om het lo ahih manin ah tua zong mipite in ah pilvang takin ah na huhna na panpihnate uh ZPCC mah tawntak a nong piak ziahziah nading zong zahtakna lianpi tawh kicial phapha hang. In khat veivei Zogam Zomi a it a vei i tam sam hangin ah, pongman tak le thuman tak tawh a piakhia, ahih kei leh a panpih tinten pen ZPCC bek mah a om suak hi. Tulaitakin ah tua lo nainganzi movement party vai tuamtuam ahih leh zong Zomi movement mah, Zomi min mah paulam in ah zong a sem a bawl zong om pai in cin ahi zongin ah diakin ah ei nasepna hi leh Zogam galkapte le Zomi movement bulphuh a nasepna ahih manin ah i sungah hong kihel nai lote hong kihel ziahziah un cih tua khat zong a thakin ah kizawn phapha nuam hang ei. Tua hi in cin ah tua bek tham loin ah ZPCC sungah department lai lang tawh ngeina lang tawh khantohna ahi Zomi Research Institute ah tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh nasepnate kibehlap toto in ah tua sungah a diakin ah lailam nasepna sungah lawhcinna tampi tak kimu in ah zpcc.net sungah hi ta leh i website sungah hi ta leh, i Zomi Dictionary zong tampi tak kibehlap zo in ah tu in ah mal 30,000 bang zong hi i Zogam ahih kei leh i Zomi Dictionary sungah kinei khin ta hi. Tua ahih manin ah Zomi Dictionary ahi zongin ah lai tuamtuam a sim nuamte hi lai-ah zpcc.net sungah ahi zongin ah i website sungah ahi zongin ah suakta takin ah kivel thei, kihawh thei, kisim thei ahih lam zong tuni in ah mipite tungah a thakin ah kihanthawn nuam hang. Tua mah bangin ah i Zogam sungah Zogam galkapte hi ta leh Zogam sung khantoh nading i nasepnate muibut semsem nading cih lunggulhna tawh Zogam sungah media zong a sia takin ah kinei in ah tua mah bangin ah mediate zat dingin ah kitangsam camera hoih nonote a diakin ah ZPCC mah in ah hanciam in ah kivaihawmpih in ah US pan mah in zong camera hoihte kikhak in tuate zong cidamte lungkim huai tak mah in ah a mun a mual tung khin in ah nuam takin ah zang ziahziah ta hi cih zong media lam panin ah hong zasak uh ahih manin ah tuni in ah Zogam sung nasep nadingin ah a piakhia u le nau a kuamah khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang cih lungdamna zong kiko phapha hang. Tua hi in cin ah a diakdiakin ah tu laitak Pasian hong hehpihna tawh Zogam sung nasepna a beisa hun sungin ah ZRA le EC le ZPCC nasepna tawh na tampi tak kisem in ah kimuibun. Tua mah bangin ah tu in ah Zogam sungah nasepna a diakin ah nainganzi ahih kei leh development mah tawh Zogam sungah khualzinna gamvahna ah Zogam sungah sep ding bawl ding khuanu khuapate tawh kimu in ah konphiuzi tuamtuam sepzawh nadingin ah diakdiakin ah mangpang ahi hi lai-ah Zogam vaihawm pawlte tawh khut kilen in ah na nakpi takin ah kisem. A diakin ah ZPCC khut nuai-ah ahih kei leh department nuai-ah om Defense Department ahi zongin ah den a i gensa mah bangin ah Zogam vaihawm pawlte nasep khiatna bawl khiatna ah a kitangsapna mun ah thawi thatang zangin ah amaute hanciamna tawh tu in ah i Zogam sungah na lian tampi tak, konphiuzi tampi tak khantoh nading tuamtuam ahi zongin ah minam ngeina nasepnate a kipanin ah na lian tampi tak kisem in ah tu in ah i nasep ziate pen i lunggulhna mah bangin ah Zogam Charter siksana i kalsuanna ah kumpi ahih kei leh government system khat mah tawh a kikalsuan to hi in ah Pasian hehpihna tawh lawhcinna le nasepna silbawlna ah matutna tampi tak kingah hi. Tua bek tham loin ah numei lam panin ah Women Affairs Department panin ah zong India pan ahi zongin ah Kawlgam pan ahi zongin ah Malaysia, Singapore pan, US pan ahi zongin ah nasia takin ah kihanciam kivaihawm bek tham loin ah kipawlna numei lamah panlak theih nading, malak theih nading ci zongin ah i amaute hanciamna tawh zong Zogam sungah na tampi tak kisem. India Zomite, Kawlgam Zomite sungah numei lamah khantohna, minam vai-ah ahi zongin ah pilna lamah innsung nuntak nading numei vaipuak tuamtuamte mapan theih nading ci-in ah numeite hanciamna tawh zong na lian tampi tak kisem zo ta hi cih tuni in ah hih lai mun panin tangko ung in. Tua sungah Women Affairs Department sungah zong nupi lam ahi zongin ah nungak khangnote ahi zongin ah a kihel nuamte, pilna neite, gam le minam adingin ah na sem nuam ing a ci peuhmah na om ua leh hih lai-ah Siamah Tawi Lunte ahi zongin ah, Siamah Cing Bawite ahi zongin ah, Siamah Esther te ahi zongin ah suakta takin ah kidong thei, kicontact thei, amaute tawh khut kilen in ah na kisem khawm thei hi cih zong tuni in ah hih ZPCC media panin ah hong tangko phapha ung ei. Tua hi in ah tu laitak a diakdiakin ah Zomi sungah kipumkhatna a om theih nading le Zogam sung i khantoh theih nadingin ah a diakin ah lailam nasepna hi ta leh tak ciangin ah pilna lamah, education lamah ahi zongin ah department a kim tak mah in ah kinei in ah Zogam sungah Zomite lailam tawh i khantoh nading bangci bangin ah lai sim nuam ding ahi zongin ah pilna bangci bangin ah kibehlap ding cih ngaihsutna gelna tawh zong i website te hi ta leh i Zomi Research Institute te hi ta leh limtakin ah kipuah leh i vaihawm bek tham lo in ah, tu in ah Zomite sim theih ding, i theih ngai loh thu le late tampi tak i theihna kibehlap theihna ding in ah, sim theih vel theih ding in ah, i zpcc.net sung hi ta leh, i website sung hi ta leh, tuate zong pilna lamsang, lailam tavuan neite in ah nasia takin ah na hong sem uh. Tua khit bek tham lo in ah, mailam ah leitung i khantohna tawh kizui in ah AI lam hi ta leh, a tuamtuam zong thu le la tampi tak sim theih ding le et theih ding thu le la tampi tak om ahih manin ah, zpcc.net te ah na na hawhsak un la, na na belsak un la, Zomite ding in ah kitangsam thu le la bek hi lo in ah, tak ciang dictionary sungah behlap tuak amah le zong kisam i sakte zong, hi lamah pilna nam vaisaite kiangah zong kithuza in ah mapang khawm thei hi hang. Mipil misiamte in ah na pilna na sepnate uh Zomite ding in ah hong zang ciat un la, hong kihel ciat un ci zong tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung. Tua bek tham lo in ah, a beisa in ah Zomi Nam Ni Thailand ah Chiang Mai ah ZPCC min tawh Zomi Nam Ni muakna dawnna kinei in ah, tu laitak i Kawlgam nainganzi zong Pasian hong hehpihna tawh ci dih hiam, kiteelnate zong kizo ta in ah, nainganzi zong tampi tak a piang le muh hong om ta ahih manin ah, bang bai zong in ah Federal Affairs zong Thai ah zum kihong nawn lo ding in ah, Zangkong ah kihong ding ci in ah, Zomi Nam Ni khit ciangin ah i zum zong Thai ah kihong nawn lo in ah, Zangkong ah hon ding in ah kilaih ta hi. Tua ahih manin ah Zangkong ah Federal Office khat a kihong suak le a kinei suak in, tua zong i nasepna sungah a tangzai mahmah le i lawhcin mahmahna hi. Bang hang hiam cih leh hih Federal Affairs i cih pen nakpi takin a thupi hi. Kawlgam nainganzi ah ei Zomi hihna ahih kei leh i movement i matut theihna ding le i gualzawh theihna ding in ah, Kawlgam sungah nainganzi tamate, party nainganzi tuamtuam, milian mipilte tawh kizopna kisam, tak ciangin ah kisap le zong armed group tuamtuamte tawh kizom a nasep khop kul ahih manin ah, a diakin ah tua lamte hih Federal Affairs in ah hong van in ah, Kawlgam sungah mualtung mi thautawi tuamtuamte, nainganzi tuamtuamte tawh hi ta leh khut kilen a na kisem khawm hi in ah, tua zong Pasian hong hehpihna tawh matutna le gualzawhna tampi tak kingah bek tham lo in ah, lawphuai le thangahhuai semsem hi cih tuni in ah ZPCC nasepnate le Zogam Charter nasepna, Zogam Charter siksanna i kalsuanna ah i lawhcinnate a ban a ban in ah a gen hi hang. Tua ahih manin ah sawt lo in ah Zogam sungah khantohna hong om theihna ding in ah, Zogam sungah kivaipuakna sungah ei le ei i din zawhna ding kumpi khat a, ahih kei leh ei le ei ki-ukna khat, self determination i ngah zawhna ding in ah a kitangsam mahmah thukhunpi ahi zongin ah, thulaigilpi ahi zongin ah, bylaw ahih kei leh, bangci diam aw, i zuih theih ding in ah a kitangsam mahmah thu le late zong ZPCC mah in ah limtakin ah kigelh khin bek tham lo in ah, nasia tak mah in ah constitution pi ahi lo hangin ah, rule and law ci diam aw, i zuih tawm theih ding in ah thu le la zong nasia takin ah kibawl khin ta. Tua siksan mah in ah tu in ah Zogam sungah khantohna le tua siksan in ah policy kician tak tawh kalsuan theihna ding in ah tuate zong nasia takin ah kisem thei. Tuate mah siksan in ah tu in ah department khempeuh in ah tuate siksan in ah a kikalsuan to ciatciat hi in ah, policy nei lopi, thukhun meilet nei lopi a kipawlna hi peuhmah lo in ah, hih pen mipil misiamte i gelhkhiat thu le late siksan a kikalsuan to ahih manin ah, tua zong i lawhcinna le i picinna le i muibutna khat hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah a kitangko, a kigen phapha hi hang. In tua hi in ah, leitung kiu li ah Pasian hong hehpihna tawh ZPCC media te hi ta leh, fundraising committee te hi ta leh, leitung bup ah kithehthang, Aussie panin ah Pa Hau te ahi zongin ah, Pu Lian Khup te a kipan, tak ciangin ah New Zealand lam ah Pu Henry te ahi zongin ah, Singapore ah Pi Esther te, Pu Peter te, Malaysia cih bang in ah, Korea ah Sia Mung te cih a kipan in ah, Canada ah Pa Mang te ahi zongin ah, Sia Mung te cih bang ahi zongin ah, mun tuamtuam ah palai kikoih in ah, tuate tungah member lut nuamte ahi zongin ah, gam le lei a ding a huhna panpihna pia nuamte pen a munmun ah om, Thailand ah Pu Kim te cih bang ahi zongin ah maw, India ah Muangpi te cih bang ahi zongin ah, a tuamtuam ah palai kinei ahih manin ah, tuate tungah PCC thu ahi zongin ah, huhna panpihna sum ahi zongin ah, i piaknopna munmun ah kipia zihziah thei hi. Tua ahih manin ah i gam i lei i taktak ah le ZPCC ah system le policy kician tak kinei ahih manin ah, hih lai ah lut un la, na huhna na panpihnate uh zong Zogam galkapte a ding a na piakkhiatnate uh man tak mah in ah, ZPCC tungtawn in ah kipia hi. A beisa hun sung ah thu tuamtuam la tuamtuam hangin ah, Zogam galkapte a ding a huhna tuamtuam zong kidong napi in ahi zongin ah, Zogam galkapte in a ngah kha khen loh pawlkhat om ahih manin ah, tua hangin ah na sum na piakkhiatte uh ZPCC mah tawnsak le uh cin cih, i Zogam phuhna ding le i Zogam vaihawmna le i Zogam lamkikna ding a kizang hi cih Tua pen a thak a kihanthawn hi hangin, a diakdiak in ah tuni in ah hih live hong etsak nu le pa, u le nau a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam. In ah ZPCC nasepna, media nasepna zong mailam ah hih sangin ah quality a hoih zaw le et dan ahi zongin ah, mailam ah tu in ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam sung mahmah zong media team kinei ta in ah, photo te, video te zong nuam tak a i et toh theih nading in ah hih ZPCC media pan mah in ah hanciam kibawl to semsem ding. Tua ahih manin ah kuamah tek in ah tha hong pia un la, a beisa star te nong piak mah bang un ah like le comment te a kipan in ah hong pia to ziahziah kik un la, tu in ah ma pang to khawm ni. I gam i lei ei teng mah in ah i puai zun kei leh minam dangte nong puang zunsak het lo ding cih pen i theihsa hi. Tua ahih manin ah kuamah tek in ah i gam i lei ding in ah ma pang khawm ni. A beisa hun sungah thusia lasia tampi om, kigensiatna tampi om ta leh, tuni in ah ZPCC in ah kuamah kisiatpih nei se lo in ah pongman tak mah in ah i sep ngei bang mah in ah kikalsuan to in ah, galkapte ding in ah kitangsam sum le paite i khak zawh zahzah kha sim in ah kikhak to. Tu in ah January kha kipan in ah kha sum na leng kipia zo ta in ah, tua dan in ah i Zogam sungah mapangte ding in ah na kisepsak. Tua lai-ah Zogam vaihawm pawlte le ZPCC khutnuai, ZPCC i vaihawmna geelna khempeuh a kong thep phaw ding, a semkhia a bawlkhia ding in ah, ZRAEC hi ta leh, Zogam vaihawm pawl hi ta leh, amau a mun a mual ah a gawng ah limtak in ah na hong sem ziahziah uh ahih manin ah, i lungtuptup ahi, i tupna i sawmna pen a tangtung tampi tak Pasian in ah a gualzawhna tangtunna hong pia ahih manin ah, tua pen a thang a huai le a lawphuai mahmah nasepna hi. Tua ahih manin ah thuman thutak ahi zongin ah, a thei nuam, a tel nuamte in ah hih ZPCC media sung hi ta leh, ZPCC fundraising committee te hanciamna ah, mataw a kuamah peuh hong kihel in ah, ZNV khop khawng hong lut leu cin ah thuman thu om cia kitel mahmah hi cih pen a kuamah tek in ah i mangngilh loh ding. Tua ciangin ah Zomi sungah minthan nopna ahi zongin ah, vang le za deihna tawh ahi zongin ah kipawlna tuamtuam zong om kha ding. In ahi zongin ah Zomi movement le i Zogam Charter siksan a kalsuanna sungah ZPCC bek mah in ah muibun penpen maw, tua mah tawh i Zogam a valun zo ding bek hi. Cih pen tuni in ah kihilh phapha nuam hang, party vai hi lo in ah, i Zomi movement i cih pen party vai hi lo hi maw. Tua khat zong mipite na kitel khol lo hi maw. In tua khat zong i tel kim ding nakpi takin ah lunggulh hang ci. Tuni in ah a tom in ah tua teng a kigen hi ni, nakpi takin ah lungdam maw. In ah sa ngaite le hong etsak le tha hong pia mimal khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in ah, mailam ah Pasian hong leh, i media zong hih sangin ah hong picing zaw ding, video te tawh, photo te tawh et theih ziauziau ding in ah, hih lai-ah media te na hong hanciam lai ding hi. Tua ahih manin ah ei mipi lam panin ah sawmkhat sawmnih tawh i gam i lei a ding in ah ma pang khawm ciat ni. Pasian hong piaksa tu laitak leitung khonte i et ciangin ah, minam khat le nam khat na a kisia hi in ah, tungnun a kituh in ah a kibuai mahmah, ukna power kituh in ah a kibuai mahmah hi. Tua ahih manin ah ei Zogam sungah zong ei tum takin ah Zogam sung khenkham nuam ahi zong, Zogam sung sikcip nuam ahi zongin ah, gal le sa a om tawntung lam zong i theih ding pen nakpi takin ah thupi ahih manin ah, hihte a kigen to hi hang. I minam mah cia i gengen pen mi khut nuai-ah ut lo, mi ukna nuai-ah ut lo, ei le ei ki-ukna mah, ei le ei thuneihna, ei le ei kivaihawmna mah i lunggulhna tawh hih bang danin ah Zomi movement a kisemsem ahih manin ah, tua zawh kuamah tum in ah nong theihpih ding uh le nong telpih ding uh nakpi takin ah lunggulh hi hang cih tuni a thakin ah kizawn pahpah hi ni in ah, i omna ciat ah Topa'n thupha hong pia hen la, Zomite cidam in ah kithutuakin ma pang khawm in ah khut kilen in ah i gam i lei Zomi a ding in ah na sem khawm Zomite Topa'n hong hisak hen la, Zomite han lungciam khangto diam a cih mah bangin ah han lungciam khawm a khangto khawm ding in ah Topa'n i omna ciat ah Zomite thupha hong pia ta hen. Lungdam. Tua teng tawh tuni i hunte a hial bawl hi ni, nakpi takin ah lungdam hi. Nawn kei lo mah tawh an na. Om kei e, tu ci mai lo. La na om nam lo. Oh. Hello, hello. Ci nei guai. Tuni hong etsak khempeuh nakpi takin ah lungdam e. In Pasian hun pha hong piak a le ziu ciang i hih zawh le hanciam i hih zawh kei le la mai kal sungah hanciam kik ni maw. Pasian hehpihna tawh Zogam sung maban tampi tak om lai ahih manin ah tua khat a kuamah tekin ah hanciam ni. In i tawpna ding ah Pu Henry in ah thungetna hong neihsakna ding ah amah zahtakna tawh cial dih ni. Pu Henry, hehpihna tawh thungetna hong neihsak ko le maw, Zomi Zogam a ding ah lungdam e. Thungen ni. Topa lungdam ung. Zomite in haksatna tampi kawmkal ah a ko le ko mah zong kipawl thei loin, na sem khawm thei loin kawmkal uah Topa, galkapte uh nangmah in ah nong cin nong kepsak a, kiam lam manawh lo in ah khantohna lam manawh thei kei man ka lu, na min kong phat uh hi Topa Pasian. Sepna bawlnate ZPCC le galkapte zongin, Zogam a om Zogam vaihawm pawlte zongin ah kithutuak in ah khut kilen in ah na ka sepkhop kik suak thei in ding uh ahi zongin, sep le bawlte ah nangman na Kha Siangtho hong ompih a, ka gam ka lei uh a en zo ding, ka gam ka lei uh a la zo dingin, ka galkapte uh deihtak a hu a panpih zo dingin Zomi khat ciat khat ciat i lungsim sungah thupha hong pia in hong hehpih tan. Patna pan a laizang a tawp dong hong ompih a, thupha hong pia Topa Jesu min belin kong en Topa Pasian aw. Amen.